Kubwetekana negekore kyogo ichania asa abana babere ba pipitu babete bagukagirwo gutibongwa na umwerio ye kong'entwa na kubikwa mbarabare ye matoke nigo litikulia rero abisi yaye omujumbe bwebunge ya Bonchari Daktari Charles Onchoke yabakegwesokia bakora uno mu manager Thomas Nyakundi baba bagutarira chiamate chiabanabwo asibono babere bakurwa ogusira uchiasi chiamate echo elikwane kibuna berio ya matanga ngogandirere asenchera yobuikano chinga kibaba balenge kwena na ogosiro kwo nigo babeire bakubolia abananchi ko baba toereru na kugikiria ebikolebyo chinga ki obotuki bwachakigwe na kulira yo mujumbe wechuikana na asenkeyo Dipon Asanya otwariganirie orobotyuru Chingaki ekenyero kiabo makombi kegenderete kumata asege kore kyogoitwa kwa bana ba pipitu lituko lya muisonde miebunge ya Bonchari nigo lituko lya lero abisio mujumbe obonchari Dr. Charles Onchoke baikirana ase chiama techio asokorwa engora yabo nabego kubwatoka ogosira anana kwendagira chingaki echiga emirobilio ya chakire Tengokwa na kansala former Daniel Onchari korwa Bonchari na kabere ward ya Bumorenda. Igongokwa on behalf of official mujumbe Bonchari Honorable Daktari Charles Onchoke. Kagerete kurengane yabete intubuna Bonchari gwetro mujumbe igekere ndokigo komisana. Dokumenti mono asegetendo kiabete ase ward ya Bumorenda. Ekenege ndotano ko gurinde asichinsa machito gaiga. Tuacha kwa niapo yo mujumbe ande na tutuma na gitoro geke asenge jogo cha kirobogima ase bisinyo ase chi family chibere igo mujumbe na arua pore nene na ande na chacha bieka ande ngosaba abantu ba mitoto baba toereru na anda mangana uchunguzi ekoruye kene gekore keiga getigete amaboria mange guchia saba Kenya na boigobororo guchia saba menyibe bunge ya Bonchari abarai babangina kurwa sechiro ya sunikani gona barabube sokire na kugikiria gekore keiga bororo kero twanyora talingana ngom abana babere baitirwe na korerwe kebekyo bosoku una bangina ko twibwete bobisana nande nda yeito yeyete oseba na bangina ngo gikeli more gentekyo aki igotaka tabango monto korta manganaya kucha gosalia abana baitu abanyagitari bankyo abaroya bankyo abantu twabwate bwe gosemerio konene kakistebya abana baito chindo kabisa tebya bagaka barega abana bamuraka muranje gaki tiga gotoa Bonchari obosoku twagikeirie gekore kikamuranje ababwatani abaiga baragwa no mu manager webunge ya Bonchari Thomas Nyakundi igaenekeire chiama techiga okubwatana na korwase abisio mujumbe na kwenekianga chiama techiga chianyorire obwene bwabo shimigo itoni igare magayeri ngari polibwatia igonga kerege ntoge gochikuimokibwa omweshimigwa ni gakubwatia bakobwene bororekane bwabana aba na saba ibori ligere emanyekane omwalio ye assistant chief we sublocation yabo makombi Evans Sondeli nigo boigaborira bamenyi bebunge yukoba abatoreru chingake chiga aneno bwene bwe chinke chiga bogenderete kurwanererwa nabantu chinsemo chonsi oyo kwana yakoroka Evans ya Chotonderi assistant chief we sublocation ya Makombi yerembe ya Bumorenda nale go sababu tulifu bobe ekiagara serikali negarata gukora ubuchunguzi bwae abana balimba iruchumba ko postmortem mo baba toereru obo maene mbo manyekane na inde step ne betekene ondo bwensu bwate karanga likebe munekeiga atige ekiagara mbuya gukora maya kugwama gukora mabe kurega sekenyero kyabo Makombi meye ward yabo Morende bunge ya Bonchari ile ni gonkoro kwa Dipon Asanya.